Ah, sige. Ah, yabi lang pala na. Sige. Ay, Nasir! Name. Hi, I'm Jane. Hi, I'm Abby. I'm Mel. Beautiful! Yes! Mandangan! Yes. Ganda. Baby. Adam. Adam. Yan, si Kuya Nan! Si Kuya Nan! I'm here! Pangit! Pangit! Sino yun? Ang ganda ko! Ayan! Ah, bakit? Ako ang kuya. Kuna natin yan, no? At least may mga remembrance tayo. Ang pangit. Maganda ko pagkasat ko. Yan, papunta yan ng Palimbang Sultan Kudarat. Anong mo? Yung beach resort. Yung resort. Oh. Nana, tama lagi kami. Palimbang Sultan Kudarat. Doon yung cottage namin, doon kami naligo.